Malawi Brief. Tikupatsirani Nkhanga Zaona pa Limpopo FM ndi Comrade Ntanyiwa. Pa Limpopo FM ndofuna ndikulandireni programu yathu ija timati Nkhanga Zaona. Taitanani awo apita kuseri omwe auze zonoti Comrade Ntanyiwa wabwera. Kwagwa zotani? Ndakutengerani kantolo, ndakutengerani kantolo. Amalawi, mukudziwa Limpopo FM chimene imafuna ndi chilungamo. Choncho tauzani awo kuti afulumize, tiyambire limodzi programu ya Nkhanga Zaona pa Limpopo FM ndi Comrade Ntanyiwa. Amalawi ochuluka, Amalawi ochuluka, kuphatikizapo eni chipani cha DPP, ndokhumudwa. Amene amachikonda chipani cha DPP ndi mtima wawo wonse ndi okhumudwa ndi mmene zinthu zikukhalira. Pamwamba ponena kuti chipani cha DPP chinayamba bwino, Amalawi ndipo anachikhulupirira, koma Amalawi ambiri ali okhumudwa. Ichi timati atsogoleri a DPP muziwe, chifukwa nthawi zambiri anthu tikamakhala mu ofesi sitimaziwa zimene zikuchitika kunja. Nde mutilole, mutipase mpata ife anthu amene timapita kunja kukakufufuzirani ndi kukaona zimene zimachitika kumeneko. Kumbukirani kunena kuti anthu amene amapanga kafukufuku amanena kunena kuti DPP ndi imene iwine, MCP ndi imene iti iluze. IMCP amapanga makani, amati yayi, zimenezi azitenga kuti? Nde ndili ndi chikhulupiriro chigawo chakumadzulo kuno ena a DPP akhozanso kunena kuti Antanyiwa azitenga kuti. Koma ndikufuna ndikuwuzeni kunena kuti anthu amene anachikhulupirira chipani cha DPP, anthu amene amachikonda chipani cha DPP, ali okhumudwa. Kukhumudwa kumeneku kuti kuchoke, zitengere inu azitsogoleri a chipani cha DPP kuti mubweresenso chikhulupiriro kwa anthu amene ayamba kutaya chikhulupiriro ndi chipani cha DPP, because anthu sanayembekezere kuti mu miyezi 6 kungazachitike nkhani ngati zimene zikuchitika za ku Amaryllis Hotel. Mu miyezi 6 kungazapezeke mtsogoleri wina ku DPP wokamunyoza mtsogoleri amene akuyenda nawo pa mgwirizano. Zimenezozo Amalawi sanaziyembekezere. Choncho chigawo chakumadzulo kuno ndikufuna uthengawu upite kwa azitsogoleri aku DPP kunena kuti mwalawirira. Ife pa Limpopo timabwera tingonena chilungamo. Mwalawirira, ndipo ndili ndi chikhulupiriro Peter Mutharika samadziwa kuti kunjaku kukuchitika uve. Ndithokoza Peter Mutharika kunena kuti mwakhazikisa ndondomeko zabwino zonena kuti Nkhanga Zaona ina iliyonse, kaya wakuchipani akufuna kaya sakufuna, koma Nkhanga Zaona ina iliyonse ikatuluka, mukufuna muziyimvera musanagone, mukufuna muziyimvera Nkhanga Zaona, kunena kuti kodi Mtanyiwa wabwera ndi zotani, wanena ndi zotani. A President, ndikufuna ndikuthokozeni kamba ka chimenechi, chifukwa anthu ena kunjaku amaona ngati kunena kuti tikamayankhula mwina azitsogoleri samamva. Lero mtsogoleri wa dziko Peter Mutharika wayamikira Nkhanga Zaona, kunena kuti samadziwa kuti kunjaku kodi kukugwa zotani, koma atamva Nkhanga Zaona zinampangisa kunena kuti aa, koma ndayitana azikuluakulu, ndafunsa. Ndikuyamikireni a Peter Mutharika chifukwa cha chimenechi. Ambuye azikudalisani chifukwa cha mtima wanu wachikondi, chifukwa chosadzikonda, chifukwa chokonda dziko lanu. Akanakhala anthu ena, ndibweza akunena kuti tapitisanuko zimenezo. Koma President, chigawo chakumadzulo kuno ndikufuna ndinene kuti zikomo kwambiri popempha kunena kuti mukufuna muzimva programu ya Nkhanga Zaona pa Limpopo FM. Sindikuchitenga for granted, ayi, sindikuchitenga for granted. A President, kumene muliku, muve mkati mwa mtima mwanu kunena kuti ine ndigwira nanu ntchito, ndipo ndikuwuzani china china chilichonse chimene iwowo awo munasankhawo samabwera nacho kwa inu kukuwuzani. Ine ndizibwera ndizikuwuzani, ndipo inu muzizigwirisa ntchito. Mukazigwirisa ntchito, muonetu zimene zichitike 2030. Chipani cha DPP chizapitirira kulamula boma chifukwa cha nzeru zakuya zimene inu mukuyendesera dziko. Zizapangisa kuti mavuto onse amene achitika ku miyezi 6 wa akwiririke. A President, ndi pempho langa chigawo cha kumadzulo kuno kunena kuti mu nthawi ya a Joyce Banda anazamanga anthu onse amene amapanga katangale, ngati amalemu Akasambala anazatengedwa ndi kukafusidwa. Ndikufunanso ndikupempheni inu, mmene anachitira malemu mchimwene wanu, kwatenganso anthu ena ndikuamanga atakhuzidwa ndi katangale, ndili ndi chikhulupirironso inunso a President muchita chimodzimodzi kufuna kuyeresa dzina lanu. Musakhale ngati Achakwera. Ndikuti a President, musakhale ngati Achakwera amene amangoyang'anira zinthu zikachitika, amangoyang'anira, samafuna kukonza nthawi yomweyo. Kuyankhula kwawo amangoti, "Ndikuziwa tikazafika, tikazaponya chisankho pa 16 September, anthu amenewo ndizachosa ntchito," ngati kuti akudziwa kunena kuti Amalawi awavotera. Choncho chigawo chinocho chakumadzulo, a President, ineyo ndikuchitenga chamwayi kunena kuti mwalolera kuti Nkhanga Zaona muzizimvera, pasapezeke munthu wozitenga ndikuzibisa pansi. Chimenechi inenso ndikuthokoza. Ambuye akudaliseni. Anthu ambiri ali ozunguzika ndi nkhani ya Amaryllis Hotel, ndipo Amalawi ochuluka ali ndi mafunso, maka poona nduna zomwe pakadali pano ukalowa ndi woyera zikutumikira chipani chija cha DPP amapeteza woyera pakukhuzidwa ndi nkhani ya Amaryllis Hotel. Ndi Amalawi ambiri akudabwa kuti kodi zimakhala bwanji? Amalawi, musadabwe. Chimene chimachitika ndichonena kuti kuli pension fund imeneyi imakhala ndi bodi, ndipo bodi imeneyi imasankhidwa ndi boma. Choncho boma la MCP atachiyamba chinthuchi, linasankha anthu ena kuchoka ku DPP, ena ku MCP, kuti achiyendese chinthuchi. Ndi chifukwa chake tikhoza kudabwa kuti mukupezeka mayina anthu aku DPP. Chinthuchi anachiyamba nda MCP, koma vuto chifukwa cha kususuka, vuto chifukwa anthu sitimatha kungoona koma timafuna tigwire, ndekokagwira kuja timakagwira zosagwira. Ndi zimene tikuziona pano, kunena kuti anthu ena akuchipani cha DPP akupezeka mu mndandanda umenewu. Funso langa ndilonena kuti a President a Peter Mutharika, patapezeka kuti munthu amene mmakhala naye chifupi ndi inuyo, munthu amene amakuyandikira ni inuyo, akukhuzidwa ndi nkhani imeneyi, mutani? Amalawi tiyendere kunena kuti akakhala pamkate sapheka. Choncho Amalawi, nkhani ya Amaryllis Hotel pakadali pano ikuvuta kuti tiyankhule bwinobwino. Tiyeni timsire President wa dziko la Malawi. Tonse maso athu akhale pa President wa dziko la Malawi ndi cholinga chonena kuti ayiyang'ane mwa mtundu wanji, chifukwa nkhani ya Amaryllis Hotel nkutheka ikhoza kuipisa mbiri ya Peter Mutharika, komanso nkutheka ikhozanso kupanga mbiri ya Peter Mutharika kupitirira kukhala yabwino. Choncho tiyeni tisiye m'manja mwa Peter Mutharika tonse Amalawi, monga mmene anatilonjezera kunena kuti ine sindizalola ndipo sindizavomereza kunena kuti nduna yanga ikapange chakwaipa, ine ndikayisekerere. Pamenepa ndi pamene tione kunena kuti kodi President wa dziko wakonzeka kuthana ndi katangale? Mwina nkutheka amenewa ndi mayesero ochoka kwa Mulungu kuti aone kuti Peter Mutharika amene Amalawi ochuluka anamukhulupirira, nde tione kuti kukhulupirira kumene Amalawi tinamkhulupirira Peter Mutharika apange, aonese zimene Amalawi anamukhulupirira. Choncho chigawo chakumadzulo kuno, Amalawi, ndimafuna ndikuwuzeni kunena kuti kuchipani cha DPP kuli olemekezeka a Chaponda amene sitikumva kena kalikonse olokosinasina. Nthawi zina munthu uzilapa ukapanga china chake kapena ukanamiziridwa china chake, izifika nthawi yonena kuti ine izi iyayi. Ndikuthokozeni olemekezeka a Chaponda posakhuzidwa ndi nkhani imeneyi. Munaphunzira atakunamizirani kuti mwaba chimanga. Munthu uzikhala wosinthika. Panopa ku DPP ngati kuli munthu amene akusinthika, ndi mmodzi mwa iwo ndi a George Chaponda. Ndikufuna a President ndikupempheni kunena kuti mu nthawi ya Joyce Banda, a Joyce Banda anayesesa kuagwira anthu akatangalewo. Mu nthawi ya inuyo munayesesa kuapanganso anthu ena, ndipo malemu mchimwene wanu anatero. Ndi a Lazarus Chakwera okha zinalaka, anatuluka mboma osapanga chinthu chimene Amalawi tingathe kuwakumbukira nacho kuti anapanga ichi. Choncho a President, chigawo chakumadzulo kuno ndati ndikupempheni kunena kuti Amalawi akuyang'ana inu, maso awo akuyang'ana inu. Funa ndithamange ndiyankhule nkhani imene yachitika chigawo chija chakumpoto. Kumeneko ku chigawo chakumpoto kunali zisankho. Tonse Amalawi tikudziwa kunena kuti a Enoch Chihana a chipani chija cha AFORD anapanga mgwirizano ndi chipani chija cha DPP, ndipo ndizomvetsa chisoni kunena kuti chipani cha DPP chinaphwanya pangano, chaphwanya pangano. Ndipo Peter Mutharika nkhani imeneyi samadziwa kunena kuti kodi kunjaku anthu akupanga koso chani. Taona a Jappie Mhango ndi gulu lawo akuanyoza a Enoch Chihana, zinthu zimene sizinali zoyenereka chipani cha DPP kupanga. Ndikupempheni a Peter Mutharika, ngati ndikotheka, ayitaniseni a vice president a chigawo cha kumpoto, mukhale nawo pansi, muwafunse kuti malingaliro awo ndi maganizo awo anali otani. Nonse aku DPP mukanakhala kuti mudabwera pamodzi ndikulola kunena kuti kudera kumene kuja a Enoch Chihana ngati mtsogoleri wa AFORD ayimikeko munthu wawo wa AFORD, inu a DPP mukampangire kampeni amene uja, a Enoch Chihana akampangire kampeni amene uja, AFORD ndi a DPP mukavotere candidate wa AFORD, zachitika zija sizikanatheka kuti amtumbuka aja awine. I must congratulate amtumbuka chifukwa chonena kuti achita defeat ma giants. Congratulations, Mr Mtumbuka, Bishop Mtumbuka, mwachita defeat ma giants zimene zikubweretsa chikayiko kwa anthu okonda chipani cha DPP komanso chipani chija cha AFORD. Zimene zachitika chigawo cha kumpoto zija zitipase phunziro a DPP. Tiyeni, ngati tapanga mgwirizano, zimene zili mu mgwirizano tizipange. A Jappie Mhango, simunakayenereka inuyo kumuyankhula Enoch Chihana mwa mtundu umene uja. Zimene mwapanga a Jappie Mhango, mwaonesereratu kunena kuti inuyo simmankonda Enoch Chihana ngati mtumbuka nzanu. Ngati mtumbuka nzanu munayenereka kumkonda, munayenereka kuyendera limodzi kampeni, munayenereka kupangira limodzi. A Jappie Mhango ndi amzomera ngwira, mukuyenereka kuti muganize mofasa kuti zimene mukupanga kumpoto, kapena tinene kuti mukupanga mwadaladala, chifukwa a Jappie Mhango, APM atangolengeza kunena kuti a Jane Ansah ndi amene akuyimira ngati running mate, a Jappie Mhango anasiya kupanga kampeni chigawo cha kumpoto. Amalawi nonse akumpoto mundichitira umboni, a Jappie Mhango anasiya chifukwa chonena kuti iwowo ndi amene amayembekezereka kunena kuti asankhidwa kuti akhale running mate wa Peter Mutharika. Kodi mawu aja onena kuti atumbuka amazikonda, mawu amene aja mukufuna a Jappie Mhango tabwerese kwa inu? Atumbuka sozikonda, taonera pa Enoch Chihana, chifukwa Enoch Chihana analolera kukambirana ndi amwene fumbo, analolera kukambirana ndi amaziopa, analolera kukambirana ndi mtumbuka wina aliyense amene ali mtsogoleri, akhumbo kachali ndi ena otero, kunena kuti tiye tiyendere limodzi ndi chipani cha DPP. Ndipo kumene kuja tinaona mgwirizano umene unapangidwa ndi ma northerners kunena kuti tiyeni tiyende limodzi ndi DPP. Ndi chifukwa chake anthu onse akumpoto anakavotera Peter Mutharika, chifukwa chonoti Enoch Chihana anapempha mgwirizano umene anthu mukayendere limodzi. A Jappie Mhango, chadzandiyani lero chokamuyankhulira, chadzandiyani lero chokamuyankhulira Enoch Chihana mwa mtundu umene uja? Atumbuka ochuluka ndi okhumudwa ndi zimene mwapanga a Jappie Mhango. Ndikupempheni kunena kuti mukuyenereka kukonza nyumba yanu, mukuyenereka kukonza nyumba yanu a DPP ya kumpoto, muikonze, chifukwa ngati simuikonza pali danger, pali danger. Amalawi sitinayembekezere kunena kuti tsiku lina A DPP, mtsogoleri mmodzi wa DPP azayankhula mawu onyoza, kunyoza Enoch Chihana. Izi ndi zimenenso zinayamba kuchitika mu nthawi ya malemu Klaus Chilima, posafuna kulemekeza ma vice president, zimene kumapeto kwake zinakathera ku imfa ya Klaus Chilima. Kodi mufuna kutiuza zonena kuti mufunanso mumsowese Chihanayo? Mukufuna u vice president wachiwiri kwa wachiwiri? Ndifuna ndikupempheninso ndi a president a dziko amene muli president wa chipani chija cha DPP, vuto limeneli mukuyenereka kulikonza. NGC kaya mmatero, ikuyenereka kuti ikumane, ikambirane zimene zachitika kumpoto. Zimene zija sizikanayenereka kuchitika, ndipo a Jappie Mhango ndi gulu lanu, it must be first and last ngati mukufuna chipani cha DPP chipitirire kukhala ndi morale chigawo cha kumpoto. Tiyeni yenderani limodzi ngati anthu amene munapanga Blue Alliance. This is Comrade Ntanyiwa pa Limpopo FM. A DPP, ndikufuna ndikupempheni, dziko likukukondani, koma ngati zipitirire zimene zikuchitikazi, chimene chizachitike ndichonena kuti nkhani yake ikhala imeneyi. Nkhani yake tigwirisa ntchito pesulo, tigwirisa ntchito pesulo kuti isazavute kufufuta. Zikakhala kuti zikupitirira zimenezi, tigwirisa ntchito pesulo pa signature, kuchitira kunena kuti ndi mmene zikuyendera. Mungati zikhale kuti zikuyendera chonchi, ndi kuti Amalawi azauzidwa kunena kuti aa, apa zatikanika, tiyeni uku. Mukapitiriza kutamika kumene mukutamikako, tizagwirisa ntchito pensulo. Tamangire ku Malawi Electoral Commission Committee, ku Malawi, Elect, Elect, Malawi Electoral kumene ku Amalawi, ku Malawi Electoral kwachitikaso, kukuchitika zinthu zonyasa zimene tonse tikudziwa kunena kuti khoti linagamula kunena kuti Malawi Electoral Commission ikuyenera kubwerera ku Blantyre. Ndipo Amalawi, ndifuna ndikutsimikizireni kunena kuti kunali mkumano umene unali pakati pa a Richard Chimwendo Banda komanso ampesi. Anakhala pansi ndikumakambirana kunena kuti apange chothekera kunena kuti Malawi Electoral Commission isabwerere kupita ku Blantyre. Nkuyankhula kwawo akunena kuti ayiona kuti DPP ndiyo mbwambwana, palibe china chilichonse chimene akupanga. Mwaona tsopano a DPP, munthu uja amene mwampasa belo wayamba kuyankhula zotumbwa kunjaku. Lero afika poma kunyozani, akunena kuti inu simungakwanise kuyendesa dziko, palibe china chilichonse chimene mupanga, ndipo ndinu ophweka, atafuna kulitenga dziko lakhoza kulitenganso. Choncho ndimafuna ndiyankhule chigawo chakumadzulo kuno kunena kuti ndikufuna ndiyachenjeze, ndikufuna ndichenjeze anthu awa amene anali kumkumano kukambirana zofuna kubweretsa chisokonezo, kunena kuti Malawi Electoral Commission ibwerere ipite, isabwerere kupita ku Blantyre, izikhalabe ku Lilongwe. Kumkumano kumeneku kunali a HRDC, kunali a Charles Kanjolo, Charles Kanjoloweka, kunali a Michael Kaiyatsa, a Gift Trapence, Fryson Chonzi, Robert Mkwezalamba, Benedicto Kondowe, Wile Kambwandira, Madabanda komanso Peter Mumba. Akuluakulu inu, ndikufuna ndikuwuzeni chonchi: zimene munapanga 2020, do not try kunena kuti muzipangaso pano. Nthawi imene ija ana amene anabadwa mma 19 chakuti chakuti aja samadziwa kuti kodi chikuchitika ndi chani kunjaku. Ndikufuna ndikutsimikizireni kunena kuti ulendo uno sitilolanso kunena kuti dziko lathu anthu enanso aliwononge. We are there. to protect Peter Mutharika. We are there kuchita protect democracy. We are there kuteteza ufulu wa Malawi. Sitilolanso kunena kuti kagulu ka anthu ena kazibwera pa ground ndikumabweresa zinthu zonena kuti zikufuna kusokoneza dziko. Munapanga nthawi imene ija, zinatha. Ndifuna ndiyankhule ampesi. Malawi Electoral Commission siya kwanu, siya nyumba mwanu. Munakwanisa kuwasamusa anthu, kumapasa ma transfer, kunchosa uyu kukamsiya kuNtchisi, kunchosa uyu kukamsiya kuMchinji, kumchosa uyu kukamsiya mabanja awo, kwasokoneza. Ampesi, ulendo uno sitilola. Uthenga upite kwa Amalawi onse: tisalole kunena kuti HRDC ibweresenso chisokonezo. Anakumba msewu wopangapanga kukasiya uko, achoka mboma, palibe msewu umene atipangira wone kuti tingaloze. Anaotcha ofesi ya DC kuKaronga, analephera kuikonza ofesi ya DC imeneyi. Ndi Amalawi, tisalole anthu ena kuti abwere azaononge democracy yathu. Sitikulola. Ndifuna ndibwereze, sitikulola. Pamene ndikutuluka mpulogalamu yanga ya Nkhanga Zaona, ndikufuna uthenga wanga kupite kuMulanje kuchipatala. KuMulanje kuchipatala, Loweluka la Mulungu ndikhala ndili kuMulanje kuchipatala, ndikafufuze zina zimene zasalira. Kwasalira zambiri kumene koko. Uthenga upite kwa President wa dziko lino: ndikufuna mutumize nduna kuMulanje kuchipatala. This is a serious issue. A President, ndikufuna ndikupempheni mutumize nduna ya zaumoyo ipite ku chipatala. Ndikufunanso aLuhanga, nkhani imene yachitika kuMulanje kuchipatala, ndikufuna mukafunse apolisi anu ndi chifukwa chani nkhani itafika ku polisi anthu anayipondereza. Amene wadya ndalama ku polisi, ndikutchulaninso ni mayina ku polisi amene munalandira ndalama kuti nkhani ya kuchipatala kuMulanje muyipondereze. Kuchipatala kuMulanje kwalowa katangale woopsa. Ndikuyankhula pano, bambo Luhanga, ndikuyankhula pano, aChisale, uthenga wa aChisale mumve. Kuchipatala kuMulanje kunaperekedwa kumene kunjinga za moto kuti zizigwira ntchito. Lero bwana wina kumeneku kutenga njinga ndikumapangira malonda, kumaba mankhwala ndikumakagulisa. Lero mpaka na njinga ya moto yathu ya pachipatala pa Mulanje yapangisidwa pinyolo. Njinga ya kuchipatala imeneyi, pofika Loweruka ndikufuna njinga imeneyi ikhale itafika kuchipatala. Mwabweresako chibwana kuchipatala kuMulanje, mukutenga njinga yoti izitumikira anthu, azikagwirira ntchito, azikathandiza odwala m'mamizi, mwayitenga njinga ndikukayipangisa pinyolo. Tufuna tikonze dziko lathu la Malawi. Sitilola aliyense opanda zonyasa. Tikupempheni aboma mukweze malipiro anthu ogwira ntchito mboma. Nyasi zinazi zikuchitika chifukwaso cha malipiro, kuchepa kwa malipiro zikupangisa anthu kumaba mankhwala mzipatala, zikupangisa malo osiyanasiyana zinthu kusokonekera chifukwa chonoti malipiro akuchepa. Malipiro akakhala abwino, anthu amagwiranso ntchito bwino. Ngati malipiro, gwero la zonsezi, gwero la Amarezi Hotel, mwina tu ni malipiro, mwina tu ni malipiro, gwero la Amarezi Hotel. Ndiye kuchipatala kuMulanje ndikubwera kumeneko, ndizamaliza kafukufuku ndekha. Ndisamve zonena kuti ndamva kale kunena kuti mabwana kumeneko mwamba kumayimbira anthu telefoni. Munamulanda Blessings, munamulanda Blessings Joseph, is it Blessings Joseph? Munamulanda njinga, mwamusiyira pampu yokha. Pampu yo mmati azipanga nayo chani? Ndiye ndikubwera kumeneko ndimalizise zonse zasala. Ndamva mwayamba kwaopseza azimayi. Mzimayi amene mwakhala muku munamulanda muzi umene iye amagwira ntchito, mwamba kumuopseza. Palibe munthu amene akuchosedwa ntchito kuchipatala kuMulanje, aliyense akubwezeresedwa kuMulanjeko. Anduna za umoyo mukuyenereka kuti mupite kuMulanje. AChisale, tumizani nthumwi ngati inu simukwanisa. ALuhanga, tumizani nthumwi. Ku polisi, tikufuna dziko lathu likhale lolungama. Tatopa ndi kuberedwa, tatopa ndi mkatangale. Ngati president wa dziko wanena kuti katangale iyayi, tikuyenereka kuti tonsenso tivomere, tinene kuti katangale iyayi. Pomaliza, ndifuna Amalawi, ndifuna uthenga upite kwa Alazarus Chakwera. No matter what, anatula pasi pa udindo, koma sitikulola. Komanso ndifuna ndipemphenso uko ku parliament. Ku parliament ndikufunanso ndikupempheni kunena kuti ndinayankhula dzana kunena kuti SONA ya Alazarus Chakwera ikuyeneka ichoke mu mbiri ya dziko, chifukwa SONA imeneyi anatinamiza ife, chifukwa malo ena aliwonse amene anatchulidwa mu SONA muja palibe chimene chinamangidwa, palibe chinakonzeka. Pomaliza, Amalawi, tinapasidwa mafuta a galimoto okwana 30 millions liters kuchoka ku dziko lija ya DRC mwaulere. Mafuta amenewa anapezeka zonoti abedwa. Ku Malawi kunafika mafuta okwana 1.2 million. Tinapasidwa mafuta 30 millions liters kuchoka ku DRC Congo.